خوتي، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم ملاح وان شاء الله راكم بخير. معكم Ghost de retour على Game Experience. اليوم عندنا فيديو جديدة فيفا 20، pardon، فيديو جديدة فيفا 20. نكملوا la quatrième vidéo تاع les mods ولا تاع les patchs. La dernière fois درنا FIFA Realism mod اللي كان واحد من الافضل، باش ما نقولش افضل واحد، كان من les meilleurs patchs ولا mods اللي شفت. Graphique، boots، face، outfit، league، كدا، كارثة كارثة كارثه. ما تنساوش le lien de téléchargement تاعو راهو في la description في la vidéo هادي واللي قبل، و même les deux قبل، كيما تاع Infinity Patch وال Ultra Mod. هادو تاني des patchs، c'est les quatre patchs actuellement اللي راهم دايرين حاله في فيفا، وراهم à jour بال squad file تاع novembre décembre je pense، pardon، je pense راهم à jour بال squad file تاع novembre décembre، le 29 نوفمبر اللي راهو retard. تسمى actuellement le moment اللي قاعد نسجل في هاد la vidéo قادر يكون داروا une autre mise à jour تاع les squad files. Automatiquement راني حاط le lien باش télécharger le squad file actuel اللي درت به انا la vidéo و le squad file اللي يكون à jour، تسمى le lien تاع le site en cas يكونوا بوستاو une nouvelle mise à jour تاع le squad file. C'est quoi le squad file؟ C'est l'équipe، le team sheet، l'effectif تاع les équipes mis à jour. Donc بلا ما نطولو نروحو، قبل ما نروحو bien sûr le mod، automatiquement نعاود نذكر، on sait jamais تكون la première vidéo اللي تشوفوا هاد، ولا المرة الاولى اللي تشوفوا هاد le truc تاع les mods les patchs في فيفا 20 sur PC. Bien sûr لازمكم les patchs ولا le patch ولا le mod lui-même، لازمكم Frosty Mod Manager، le lien تاعو de téléchargement راهو في la description bien sûr، و le jeu FIFA. هادو ثلاثة اللي يكونوا عندكم: le jeu FIFA، le mod manager و le mod en lui-même. اول حاجة نديروها، نذكر باختصار على كل حال، اول حاجة نديروها نكوبي copier coller، نكوليو ال Frosty Mod Manager في la racine تاع le jeu وين رانا منستالين، كيما رانا منستالي في ال SSD هذا. Donc كوليتو هنا، اكستراكتيتو bien sûr، يخرج لك هكذا. ندير la première étape. ثاني حاجه، كريو un dossier سميوه mod ولا patch باش تكوليو فيه les mods تاعكم، باش تجيكم la localisation تاعهم سهله، باش كي تحوس على le mod تامبورتيه تعرف بلي في Frosty Mod في le dossier mod. هذه اول حاجة نديروها. ثاني حاجه، on sait jamais يكون عندكم un squad كيما هنايا. نشوف لك عندنا squad في هذا ما فيهش، كيما هذا l'IMS، le mod راح نجربوه اليوم l'IMS. عندنا squad file تاعو à jour بال 29 novembre. Donc واش راح نديروه؟ Bon، اصلا نشوف copie، نروحو في mes documents وين رانا منستالين فيفا 20، في settings، ونحطو coller. قبل ما نحطو coller نحيو، انا كنت داير déjà plusieurs mods، نحي squad file تاعهم ما نسحقهمش، نكولي هذا هنا. C'est bon، le mod راهو collé، pardon، le squad file راهو collé في ال settings باش نقدروا نشارجيوه. خلصنا مع ال squad file. تاني حاجة، نهزو le mod copie، نروحو ل Frosty Mod Manager في mod، ديرو له coller. بعد ما نديرو coller نلونسيو exécuter en tant qu'administrateur، نلونسيو ال Frosty Mod Manager، هو اللي راح يطلع لنا les mods. نمبورتيو les mods كيما قلت لكم dernière fois. منين تمبورتيهم؟ تجيكم ساهله من ال dossier هذا mod في Frosty Mod. Donc هنا كاين، donc يجيكم ساهل. نابليكيو le mod، c'est bon، هاو تابليكو. نقدروا نديرو حاجة اخرى، جبت انا مع des trucs additionnels. عندنا new graphic و Giga Mod Faces. New graphic فيهم les bannières، فيهم les flags، فيهم كدا، فيهم pas mal de trucs. كوبيو هاد الزوج، je sais pas est-ce que كان واحد فيهم هذا هو، نيوريوه ولا le même بعد في le même fichier les graphiques. ونروحو تاني نكوليو les trucs تاع les visages تاع les joueurs، parce que تيليشا مامبورتين من فيفا 21. J'espère ما حطيتوش في البلاصة، si، في بلاصة غلطه. هنا نروح Frosty، ديما فيريفيو le chemin. Giga Mod تاع les visages face وال graphique تاع les bannières، les drapeaux، كدا et cetera. نعاودو نرجعو هنا، نعاودو نامبورتو الزوج الاخرين اللي ما درناهمش. تقدروا ديروهم كامل في بعض على كل حال. Apply، هذا graphique c'est bon و faces c'est bon. Donc واش نديرو؟ نروحو نلونسيو le jeu من launch ونتلاقاو كي démarrer، parce que راح نبدل le mode d'enregistrement، ما نبقاش في هذا le screen PC، نرجع ل NVIDIA Superposition خير. Donc نتلاقاو tout à l'heure بعد ما يتلونسا le jeu. Voilà، انا لونسيناه، نستناو. Voilà، c'est la première fois لونسيوه. En attendant يكمل le chargement، نتلاقاو tout à l'heure. Voilà، بعد ما لونسينا، تلونسا le jeu من Frosty Mod Manager، قعدت à peu près واحد 4 minutes باه طلعت la fenêtre. Comme le fichier فيه les mini faces بزاف، donc بزاف تاع les dossiers لي شارجاهم. نروحو فيريفيو برك est-ce que دارنا le squad. Non، شارجيو le squad ونشوفو واش فيهم legacy. والله ما شفيت واش فيه، بالك بالك بالك. Donc ما بدلوش le truc visuel، profil، load squad، saison 21. Voilà، save squad، save برك هنا ما يهمش. المهم باه نجربو ضربو. طلعت team sheet، donc c'est la même اللي بقات هي. محارس يا محاينك، محارس nationale l'équipe تاع Algérie ما كانش. Donc واش هو اللي نقدرو نديرو درك؟ Pardon، نروحو نشوفو les visages، parce que هما ils ont mis à jour les visages تاع les joueurs. هما تسمى هادو اصلا من الاول كانوا، هذا ما كانش، هذا ما كانش بان. Pourtant هذا مال في لعب ما فيني. نشوفو في l'équipe B. C'est تمشي نضرب طلة نيوكاستل شيفيلد، تسمى دارو les équipes promus. شكون تاني لي جا première division؟ شفيتش لا ليدز، non، الله اعلم. ليفربول ما تسمى ça va، حطو au moins حطو اسمو les championnats à jour. برلين كدا شاك لايبزيج. ديابي، واندل، ديمير باي، ارانجيز، بالعربي، ليون بايلي، تا بندر، تبصبا بندر. Je pense كاين زوج les frères بندر، لارس و لاخر شي شبيرو سبحان الله. بولينيو، ايه فرايبور، يونيون برلين، ستوتغارت. حتى هادو اسمو حطو à jour les équipes promues. Malheureusement la Tunisie ما كانش، المروك ما كانش، كاين غير l'Égypte je pense. و l'Algérie ما كانش. Pas grave، هذا تاع او à jour، هذا le truc هو باش تحط les trucs à jour. C'est parce que فيه les bots ou bien non. جربو في pro، راس pro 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 pro، هاي هنا Pro Club. C'est تبدلو. داير نحط لكم في la description le lien تاع les bots ou autres، ال glove، les faces هادوك les visages كدا تلقاوهم كامل تما. تيليشارجيهم. هادو هما les pages, c'est ça. Soit تلقاهم يكملوا les trucs اللي ما كانش ولا يزيدو des trucs جداد. Les visages ما زادوش je pense. Non, ما سوفغارديوش. كانت معكم فيديو من الاخر فيفا 20 باه جربنا برك les mods كيفاه تمبورتيهم. Ils ont pas changé, ils ont pas changé. حاطين les visages. نشوف نبداو une nouvelle carrière تاع manager. New career. شوف est-ce que يبدلو الاخر ولا use current squad. ما يبدلوش بزاف هادو تاع la dernière fois. تقدروا داير كاين les mods، كاين le mod ولا le patch تاع entraîneur تلقى فيه des visages تاع les vrais entraîneurs كدا. باه جربنا برك معاكم le truc. درك انا نرجع sur le bureau. Donc ما فيش les erreurs، ما خرجش les erreurs الساعه هادي، ما قالك لا supprimer fichier لا والو. Est-ce que يشرح برك. Donc ils ont pas fait beaucoup de trucs. المهم l'IMS Mod او actualisé ديما ديما actualisé هذا l'IMS Mod. نحط لكم le lien تاعو في la description، le lien تاع ال squad تاعي الثاني، les graphiques اللي زادوهم جداد. Sûr زادو des trucs sur terrain, ça c'est sûr. Ça tu va lancer online squad. خلي معليش تسمعوا حالنا على بالك ال squad file اللي درنا حنا جديد، mais معليش هو راح يتيليشارجي le plus récent. شوفوا برك à peu près les graphiques واش كاين. شوفوا généralement، شوفوا attends، شوفوا ستاد اللي فيه l'ambiance كيما اولد ترافورد يكون فيه الجديد. سيلفا ما نحاوش. ماشي جديد تسمى le patch ماهوش la mise à jour تاعهم ماهيش جديدة تاع EA Sports بيت. سيلفا راح، سيلفا راح. Vas-y vas-y نشوفو برك l'entrée. This is such a big day at Old Trafford. There was a time when the Manchester derby didn't mean quite so much. Manchester City weren't so competitive. They certainly are now. Yeah, I mean, there's been a serious power shift, hasn't there? The neighbours in City are getting noisier all the time. It'll be a compelling contest. Number 5, Harry Maguire. Number 23, Luke Je pense هادي تاع درك. Number 17, Fred. Number 31. Well, good watch, aren't they, Alan? We're expecting plenty today in terms of goals from Manchester City. Anthony. Yeah, maybe they fancy themselves to grab one or two here. The form that the strikers have been in. حسنوا les graphiques تاع هاد ال mod ملاح. This is then the Manchester United lineup. David De Gea starts in goal. Harry Maguire starts alongside Victor Lindelof at the back. Fred plays with Manny Matic. The last player on the team sheet is the one main forward. Ça va معليش كاين des nouveautés. Thank you, Old Trafford. C'était juste pour voir. Ouais, très bien. l'IMS Mod ثاني un mod، يعني انا نكلاسيه parmi les يكونوا à jour، مش les meilleurs اللي يكونوا à jour ديما، parce que généralement ديما يحطوا les mises à jour les squads يديروهم. اصلا هما ثاني تلقاهم des fois يديروا par exemple des graphiques ل un mod خلاف، تلقاهم كيما تاع Infinity Patch يديروا له un pack de graphiques، un squad file spécial تاع Infinity Patch يديروا pas mal de trucs. Donc نحيوهم l'équipe. Je pense une équipe russe، je pense la Russie هاد l'équipe اللي تخدم في l'IMS Studio. Donc نرجع le bureau باش نوريكم le site، تشوفوا à peu près واش فيه، ونحط لكم le lien تاعو في la description. Voilà l'IMS Studio، نحط تلقاو كيما قلت لكم le lien تاع le site في la description. داروا هادي la saison graphique اللي ابليكيناها، les visages جداد، legacy mini face crest logo mini kit، ها واش فيه le truc هذاك. ال bundle تاني فيه numéros، les scoreboards، les كدا. Squad file او تاع le 29 نوفمبر اللي درناه من le menu تاع FIFA. Choose pack ما درناهش parce que les boosts تلقاو les liens تاعهم في la description، ولا تلقاوهم في le mode FIFA réalisme، هذاك تلقاو كلش فيه. فيه un truc تاع les boosts بالك presque واحد 300 ولا مانيش غلط، ولا presque. Giga mode new، les mini faces هادي، les visages تاع les joueurs actualisés، و actual squad، دارو un squad جديد لل FIP. حنا راني جربناه، ها FIP 4.3. Voilà، وغادي تلقاو d'autres choses، تلقاو d'autres FIFA. Donc c'était ça، هذا هو اخر mode. بالك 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 نزيد ندير شوية تاع ال Modern Way من le site Modern Way، ندير بالك واحد تاع réalisme Europe ولا كيف اسمو، ماشي réalisme، j'ai oublié le nom، معليش نديروه باش نشوفو يعني à peu près واش كاين، برك كنزادو كاش championnat ونكونو خلصنا la saison تاع فيفا 20 ترمينيوها. Ça sera probablement les dernières vidéos هادو اللي راح نديرهم على فيفا. بالك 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 ندير la série تاع story، عندك un jeune joueur ترونسفيريه les clubs مع الحكايه، مع une histoire réelle، ما على باليش، الله اعلم. المهم PES 21 ان شاء الله، je suis en train de préparer un peu برك la feuille de route كيما قال، باش نلقى الوقت اللي نديرو باش نحاول نحط régulièrement. وباش نزيد نترمينا la vidéo، نقول لكم بلي هادي Game Experience c'est une part de mon temps libre de plaisir اللي راني نلقاه، ماهيش chaîne monétisée ولا حاجه، بارطاجي معكم برك l'expérience هادي. Donc ما نطولش عليكم، نخليكم على خير. كان معكم Ghost من Game Experience. ما تنساوش في la description تلقاو toutes les informations، les pages في ثلاثة الاولين، وهذا l'IMS تلقاو تاع ال ultra mode، تلقاو تاع ال infinity patch، تلقاو تاع الفيفر، وتلقاو تاع l'IMS legacy season. كان معكم Ghost ونخليكم على خير، السلام عليكم.